Prezidente Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál apela ba benefisiáriu sira ne'ebé hetan ona kartaun NIS atu hakat ba INSS atu hetan password bele nune'e asesu ba remunerasaun kontribuisaun. Prezidente Administrasaun Institutu Seguransa Sosiál Zeferino da Costa Bobo hateten, atribuisaun kartaun númeru Institutu Seguransa Sosiál atu garante kontribuisaun seguransa sosiál husi funsionáriu públiku no mós privadu sira atu bele hetan direitu hanesan pensaun reforma ka sobrevivénsia. Tanba ne'e nia apelu ba benefisiáriu sira ne'ebé hetan ona kartaun ne'e bele hakat ba Institutu Nasionál Seguransa Sosiál atu hetan password hodi bele asesu ba remunerasaun kontribuisaun. Oinsá atu hetan user ho password Seguransa Sosiál, kada traballadores tenke email ka email pribadi ne'e ho nomor telefone, para depois Seguransa Sosiál bele kontakta ka envia user Seguransa Sosiál atu oinsá atu ita-boot sira tama ne'e. Hafoin ita-boot sira hetan user ne'e ho password. User kuandu fó ona, ne'e envia ona password. Entaun, se hetan de'it kartaun Seguransa Sosiál ne'e, seidauk bele asesu kuandu ita-boot sira la inskreve ka fó ita-boot sira-nia email pribadi ho nomor kontaktu ba Seguransa Sosiál para bele envia user ho password. Husi ita-boot sira-nia email, user ho password ne'e diretamente tama ba iha ita-boot sira-nia email ne'e rasik. Kuandu ita-boot sira hetan ona email ne'e, user ne'ebé mak tama iha ita-boot sira-nia email ne'e, husi ida-ne'e mak ita-boot sira bele asesu oinsá atu loke ba haree ita-boot sira-nia karteira kontributivu no kalkulasaun iha mobile app nia laran. Informa mós ba públiku katak Seguransa Sosiál ne'e la'ós banku. Ne'e para públiku labele konfunde katak ha'u-nia kontribuisaun iha Seguransa Sosiál ne'e bele kualkér tempu ha'u bele foti ka ha'u bele uza ba kréditu, lae. Seguransa Sosiál ne'e atu proteje ita ho ita-nia família nia futuru. Ne'ebé ita kontribui ohin, se ita hasoru situasaun ruma, por ezemplu, ita mate, ita-nia família sira bele asesu ba pensaun sobrevivénsia ka subsídiu mate iha Seguransa Sosiál. Ida seluk, se ita la mate, aban-bainrua ita bá reforma. Entaun, kuandu wainhira ita reforma, mak ita bele mai rekere Seguransa Sosiál para atu hetan pensaun ne'e kada fulan to'o ita mate. Kartaun númeru Institutu Seguransa Sosiál ne'ebé to'o agora prodús no atribui ona ba setór privadu no setór públiku sira hamutuk besik 20.000. Jacinto Marques, GMN.